Oh, thank you for watching. So this is 2 of 2. No doubt you would have looked at 1 of 1. So it's a 2 series of our seminar from the government giving their support and kindness to the cooperative Karaba. And we, SOS, Vertiva Technology Solutions, was one of the sponsors of the SOS Organic Fertiliser. And we are supporting them with their organic coffee or plantation project. So SOS Organic Fertiliser under our brand Verum X SOS. We are so excited because we believe this project that the government has sponsored through their cooperative, and it's fantastic they have done so. And I made mention in tape number 1 that I believe they are very caring and professional and have got a very big vision of the value. They're smart because of the coffee industry is globally ever growing. And this particular cooperative is not only focused on pure organic farming, but they understand the quality. We're going for premium value-add products, and that's where we're coming in sponsoring and supporting that. And the coffee that they will sell in that beautiful jungle of Borneo, it is in Sabah, Malaysia. The temperature, the location is the very best, and they're going to be using an SOS organic liquid fertilizer. So listen to the end. Once again, please check out the 1 of 2, and this goes for about roughly an hour. Sebab general lah semua sebab kita di sini kopi. Untuk Grab, untuk yang Grab food, Panda tu pun ada juga itu. Kan, mana tahu anak-anak muda kan suka yang begitu, jadi dia datang ke office. Untuk berpinjaman yang itu. Untuk pembelian motor ada sampai 10 pun. Ya? Okey. Proses kelulusan dia kalau dia cepat saja sebenarnya. Dia tempoh macam teman tekun ni, contoh lah memohon ini hari kan yang seminggu tu boleh yang dulu. Cuma tunggu duit dalam bengkel itu. Dan kadang-kadang dia ada 3 hari, 5 hari kan. Yang lain itu saja. Sebenarnya produk tekun ni hanya pada pembiayaan saja. Semua pinjaman. Ya, mana tahu tapi semua mesti sudah bermula lah. Dokumen yang diperlukan pun simple saja, tidak banyak. Nanti boleh tanya silahkan kepada kami. Boleh berhubung, nanti saya boleh minta telefon nanti sama saya dia bagi. Dan rasanya itu saja untuk tekun ni sebenarnya. Kaedah bayaran balik pun mudah sebenarnya. Sekarang ni ada di sini tidak lain bahkan. Ini ada lain. Kalau ada lain di sini senang. Pembayaran itu pun tak payah bagi pejabat, tidak sangka dia ada tabungan yang begitu. Okey, untuk yang itu untuk yang individu tekun niaga, teman tekun yang grup. Dia kalau di sini dia belum buka bah. Di sini di Kampung Bongol. Mana tahu ada mau buat teh, dia perlu ada 10 orang itu untuk mau buka. Mungkin boleh buat di dewan ni, boleh buka, boleh berhubungan dengan kami akan buka di sini 10 orang. Semua mau buat pinjaman dan semua ada bisnes. Maksudnya penanam kopi kita sudah start lah. Jadi kita boleh buka di sini, pegawai akan datang sini setiap minggu. Kita tak payah susah-susah pergi tekun. Dia akan datang di sini, dia akan service lah apa semua. Kita hanya akan dijumpa sini setiap minggu. Dia senang seperti itu. Cuma yang pasal individu pula ni, yang tekun niaga ni, dia bermula daripada 11,000 gitulah. 11,000 hingga 100,000 mengikut kelayakan lah. Mengikut remaja syarat yang telah ditetapkan oleh tekun. Selain itu, tekun juga ada pembiayaan kontrak I. Mana tahu di sini ada yang kontrak berjalan, buat rumah SMJ apa semua kan? Pinjaman 1 hingga 200k. Ini juga itu charge dia 1.5 sejak 1 bulan. Tempoh pembiayaan 6 bulan. Nah tahu kan, begini-gini pun ramai yang saya jumpa macam di dulu, ramai yang kontraktor ni. Antara pinjaman paling popular di tekun lah, kontrak. Jadi dia boleh pinjam sampai 100k untuk yang pinjaman yang pertama sekali, dan untuk pinjaman yang seterusnya boleh sampai 200k. Dia 85% lah daripada nilai kontrak yang diterima. Mana tahu kan? Ada datang sejak ataupun saudara datang sejak di tekun. Okey, ataupun boleh bertanya saya nanti lah belakang. Okey, selain itu, tapi saya tidak nampak bahasa ini India. Sebenarnya selain Bumi Putra ada juga pinjaman tekun untuk masyarakat India. Kami panggil SPUMI, Skim Pembangunan Usahawan Masyarakat India.
Dia sama juga dengan pinjaman yang tekun niaga yang individu itu. Sampai 100K juga. Oke, kadar cas sama juga 4% dengan tabung 5% 1 tahun. Oke, untuk program khas kami ada 12 skim. Program khas. Siapa yang mengusahakan craft boleh pinjaman 1K sampai 10K. Ada TVET, siapa yang ada kemahiran daripada vocational ada sijil, boleh juga. Peluang kedua yang baru keluar dari penjara atau tamat, boleh. Bekas polis boleh, pasangan boleh. Banyak skim itu pun sebenarnya, dan dia sangat mudah untuk kita buat pinjaman. Oke, syarat-syaratnya sangat mudah. Umur 18 hingga 65 tahun. Maksudnya pembiayaan itu 65 dia sudah tamat tempo lah, sudah habis bayar. Jadi tuan berapa umur tuan tadi ya? Berapa umur? Saya 7 mau masuk 73. Alamak. Paksalah bagi anak ni kan. Kalau mau buat pinjaman tekun boleh sudah anak. Tidak boleh sudah. Tidak boleh sudah. Anak boleh lah. Buat anak boleh. Cucu? Yang penting boleh 18 hingga 65 tahun boleh. Cucu baru 5 tahun. Lepas sudah kan. Oke, dia akan ada lesen pekerjaan, tapi untuk teman tekun dari yang muda itu 5,000 ke bawah dia ada lesen pun boleh. Dia cuma perlu pengesahan daripada ketua yang dilantik nanti lah, yang kalau ada buka di sini kan. Lepas tu, tapi untuk pinjaman maksud ke atas dia wajib ada lesen lah, yang itu wajib ada lesen. Lepas tu pemohon bukan seorang muflis. Kalau muflis janganlah cuba-cuba. Dah kasih tahu awal-awal memang kena tolak itu. Ya, lepas tu mempunyai tempat perniagaan lah, lokasi perniagaan yang khusus. Mungkin kalau di rumah kan, adalah tempat di sebelah rumah tu buat pondok kah, apakah itu boleh juga. Tidak masalah yang itu. Kita akan cuba bantu sebaik yang mungkin lah. Okey, macam contoh lah, kita ni buat kopi kan, penanaman kopi kan. Mungkin laki bini boleh buat pinjaman dua-dua, tapi lesen yang berlainan dan perilis yang berlainan. Mungkin satu orang buat di sana, satu orang buat di sini kan, gitu kan, itu boleh. Bagi perniagaan, okay? Ya pasti semua ramai sudah tahu lah. Ya, jadi banyak skim yang ditawarkan oleh Tekun sebenarnya. Dia ada 5 yang paling inilah, yaitu teman Tekun, skim pembiayaan teman Tekun. Teman Tekun ni dia bergrup, berkumpulan. Untuk pinjaman Tekun dia macam contoh 5 orang dia boleh pinjam. Masing-masing dengan amount masing-masing lah yang kita mau. Tapi semua kena ada bisnes lah. Ya, dia pinjaman 1,000 hingga 30,000. Teman Tekun ini adalah yang paling mudah lah, sebab kami tidak akan tengok sangat dia punya credit account. Ya, berbanding dengan skim Tekun Niaga. Tekun Niaga dia 1,000 sampai 100,000. Ya, 1 hingga 100,000 dengan cas 4% 1 tahun. Ini 1 tahunnya bukan 1 bulan. Jadi cas ini memang sangat rendah. Sangat rendah. Kalau kita bagi 4% ke 1 bulan itu sangat rendah. Kosong berapa saja itu. Jadi Tekun juga menggalak usahawan menabung. Namanya kan Tekun, tabung ekonomi kumpulan usaha niaga. Ada kadang-kadang ni kan usahawan ni kan, dia sudah habis bayar, dia pinjam, dia kasih keluar tabungan dia sendiri terkejut. Dia ada tabung di Tekun, kami kasih keluar. Macam ada dari Piulu kan, silap. Dia pinjam berapa kali, sekali dia kasih keluar tabung dia 18 yang dihormati di SPU, pengerusi pengunjung dan semua ahli yang datang hari ini lah. Saya dengar tadi 30 peserta. Ya. Saya pernah dengar Tekun Nasional? Pernah? Oh, okey lah tu. Tapi untuk yang belum pernah dengar, izinkan saya perkenalkan Tekun lah. Tekun Nasional dulunya dikenali sebagai Yayasan Tekun Nasional, merupakan agensi di bawah Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi yang diwujudkan pada 9 November 1998. Okey, Tekun ini menyediakan pembiayaan mikro yang mudah. Jadi di seluruh Malaysia ada 174 pejabat Tekun. Di Sabah saja ada 25 cawangan. Setiap parlimen ada di Sabah ni. Jadi tujuan dia untuk Tekun ni pembiayaan, ya, pembiayaan, pinjaman.
Sekian, terima kasih. Terima kasih untuk perkongsian yang sungguh membina daripada pengusaha kopi konveksi pengalaman Indonesia Taiping di Delisi. Dan sekarang untuk perkongsian terakhir, kita dengarkan perkongsian daripada wakil daripada Tekun Nasional. Kita persilakan Puan Rosaini binti Bahari. Dipersilakan. Kita kasih kalah itu bengong. Di orang ada sudah, di orang ada apa ada itu ada serikat, ada koperasi sudah. Kami di Simpangan lama sudah mengatakan buat tidak sampai. Ramai juga. Apa namanya? Ramai juga kami. Pertanian telah memberi kami sebanyak 10 hektar. Jadi 1 hektar lah satu. tidak juga. Pandai juga nih pertanian. Orang yang kurang tanah itu kan dia bagi juga. Semua dapatlah. Siapa yang memohon semua dapat. Baik yang Oh, siok gading dek. Dah mau narita om. Di kurang mau. Di katutun itu bo, no basket. No basket. Ya. Orang mau ya kayak dua napon suara juga asaot tiun. Dia penuh tiun. Dan itulah sebab kamu dengar semua. Kalau saya tambah ini mungkin tidak dengar. Sebab lain obor. Jadi itu saja yang perkuncian dari saya lah. Yang saya saran kita berusaha betul-betul kita. Kopi itu pun menangis. Baik-baik datang sini kasih bersih saya. Kalau kamu ya tidak juga kan. Tapi disumbang dengan doa lah. Supaya semangat kita itu bekerja dengan. Jadi saya pesan di sini, kopi adalah terbaik bagi saya lah, daripada nanas, daripada apalagi itu Tuhan, kuku, daripada kuku. Coba nak kalau kopi bosin ambil. Tidak kan? Dia ambil juga, tapi mungkin terlalu banyak. Dia tidak dapat. Dia pergi cubit-cubit saja. Tapi baik juga lah. Tapi ada orang kata di tempat orang itu kara. Oh ya. Tapi walau bagaimanapun kita kena usaha juga lah. Jadi tiada lagi yang saya katakan. Yang penting berusahalah kita. Bersyukur ada sudah koperasi. Di kampung kami belum ada koperasi. Saya minat betul pula ini. Saya akan coba kumpul semangat menatawat. Sebab mereka betul baik hati lah. Pegawai di sana itu baik hati. Mereka membantu kami. Saya memohon lah. Ya, dialah ini. Pura-pura saya tidak tengok. Bapak, nanti kalau saya tengok, dia bilang mantang lah, dia bilang nanti kamu orang. Jadi itu, terima kasih juga lah. Sebab dengan usaha kami memohon mereka memberi kami sumbangan setakat yang mereka mampu barangkali lah, ataupun setakat itulah yang mereka sumbang kepada kami. Terima kasih pegawai. Tahu lama tiada saya karena terima kasih. Mari kali lah. Terima kasih betul-betul. Jadi dengan adanya ini kami pun ada juga saya tanam lah dekat lebih kurang 200 lah pokok dari 2018. Jadi pokok kopi kami itu sudah, pokok kopi saya itu sudah mulai
berbuah hasil. Syukur juga lah. Syukur juga, banyak juga saya dapat. Walaupun baru 200 pokok itu kan banyak lah juga saya dapat. Saya sudah jual. Berebut itu orang mau datang di rumah saya. Saya. Dia bilang. Jadi itulah sebabnya kami tidak mampu dapat menampung permintaan ini. Ada 2 jenis, satu Arabica dan satu Katimur. Arabica yang Sama saja. Ya, tidak mengikut dia punya tanah lah. Kalau tanah dia subur, besar lah juga. Masa murang juga barangkali. Iyalah. Kan ada yang kecil, ada yang pendek, ada tinggi. Itu begitulah ya, bila kita tanam itu kan. Tapi saya pesan di sini, semua tanaman kalau tidak diusahakan barangkali tidak juga menjadi. Tapi pertama yang ada pada diri kita ialah kasih, perbuatan, dan berdoa. Itu yang ada di diri kita. Ya. Kalau kita tiada kasih, bisa manakan siapa saja pun tumbuhan tidak menjadi. Kalau ada kasih, kalau kau perbuatan tiada, dalam keluarga pula, bukan dalam kampung itu. Tapi malangnya apa? Tidak lama dari itu, silakan betul-betul ini babi hutan. Alah, dia kan. Ya, habis itu saya punya, kami punya nanas. Tidak juga banyak lah, ada 10.000 buku. Kara lah. Tapi sudah saya bubu bajak penggelak ada 5.000. Mulai berbuah, hantam datang itu bakat. Habis. Buhung lah saya kalau saya dapat 10 biji. 5.000. Sebegini besar sudah. Tiada saya dapat. Saya bermimpi-mimpi apa yang patut saya lakukan. Kebetulan saya pergi Indonesia. Saya terjumpa 1 biji pokok 2 tahun dari itu kan. Sebelum COVID. 1 biji saja jalan-jalan di jalan raya. Saya petik, saya ambil lah. Kasih masuk dalam saku. Sampai di rumah baliklah kan. Sampai di rumah saya balik, saya tengok tinggal setengah biji. Saya tanam, sudah saya tanam, tumbuh. Syukurlah Tuhan. Tuhan apa itu membolehkan saya ingat itu Indonesia. Sebab saya ada kopi. Jadi 2 tahun selepas itu kopi saya begitulah. Saya kasih bibit di dekat rumah. Banyak udah punya. Banyak buah kan? Banyak buah dan banyak biji. Banyak dia punya benih. Pokok anak-anak lialah. Jadi oleh karena musim COVID saya terpaksa, nanas sudah tiada sebab babi hutan sudah langsai semua. Saya terpaksa tanam kopi. Saya tanam kopi yang saya dari Indonesia lah. Sebab saya pergi cari orang, saya kurang duit, pergi mencari-cari tempat orang susah. Jadi bagus juga lah saya ada kopi di masa saya tuh. Jadi itulah saya tanam. Tapi tidaklah seberapa banyak sebab tidak juga banyak kan, ada juga 200 pokok lah begitu. Jadi kebetulan pula pada masa itu saya berhubung dengan dalam keluarga pula, bukan dalam kampung itu. Tapi malangnya apa? Tidak lama dari itu, silakan betul-betul ini babi hutan. Alah, dia kan. Ya, habis itu saya punya, kami punya nanas. Tidak juga banyak lah, ada 10.000 buku. Kara lah. Tapi sudah saya bubu bajak penggelak ada 5.000. Mulai berbuah, hantam datang itu bakat. Habis. Buhung lah saya kalau saya dapat 10 biji. 5.000. Sebegini besar sudah.
tiada saya dapat. Saya bermimpi-mimpi apa yang patut saya lakukan. Kebetulan saya pergi Indonesia. Saya terjumpa satu biji pokok 2 tahun dari itu kah? Sebelum COVID. Satu biji saja jalan-jalan di jalan raya. Saya petik, saya ambil lah, kasih masuk dalam saku. Sampai di rumah baliklah kan. Sampai di rumah saya balik, saya tengok tinggal setengah biji. Saya tanam, sudah saya tanam, tumbuh. Syukurlah Tuhan. Tuhan apa itu membolehkan saya ingat itu Indonesia. Sebab saya ada kopi. Jadi 2 tahun selepas itu kopi saya begitulah. Saya kasih bibit di dekat rumah. Banyak udah punya. Banyak buah kan? Banyak buah dan banyak biji. Banyak dia punya benih. Pokok anak-anak liar lah. Jadi oleh karena musim COVID saya terpaksa nanas sudah tiada sebab babi hutan sudah langsai semua. Saya terpaksa tanam kopi. Saya tanam kopi yang saya dari Indonesia lah. Sebab saya pergi cari orang, saya kurang duit, pergi mencari-cari tempat orang susah. Jadi bagus juga lah saya ada kopi di masa saya tuh. Jadi itulah saya tanam. Tapi tidaklah seberapa banyak sebab tidak juga banyak kan, ada juga 200 pokok lah begitu. Jadi kebetulan pula pada masa itu saya berhubung dengan mungkin masa sesuai. So, sekali lagi bagi pihak Jabatan Pertanian Kuaran mengucapkan banyak terima kasih lah kepada pihak baru karena menyebut kami, dan tanya juga kepada Desti karena mengambil peranan membantu kami untuk memajukan pertanian di Kuaran yang khususnya dalam bidang penanganan COVID. Terima kasih. Terima kasih untuk perkongsian daripada Jabatan Pertanian Daerah Kuaran. Jadi mungkin jika tuan-tuan dan puan-puan ada sedikit soalan tentang cara-cara pengurusan ataupun penanaman kopi sebentar lagi boleh diutarakan dalam sesi soal jawab sebentar lagi. Tapi secara ringkas saja untuk hari ini ya. Dan kita lanjutkan dengan perkongsian daripada pengusaha kopi Kampung Simpangan Lama. Kita persilakan Encik Taiping bin Denisi. Dipersilakan. Terima kasih kepada MC menjemput saya, memberi perkuncian yang tidaklah seberapa, tapi walau apapun, oleh karena saya sudah kena jemput di tempat ini, saya terpaksa juga lah apa yang saya tahu sedikit-sedikit. Tapi yang sebenarnya begini, saya adalah bernama Taiping Delinsing dari Kampung Simpangan Lama, pengusaha kopi tidaklah seberapa lah. Boleh dikatakan dapat beli garam lah. Dan pada mulanya tidak ada minat saya tentang kopi ini, oleh karena keadaan situasi pada masa itu musim tahun juga, bukan musim COVID, musim COVID. Jadi tiada yang diusahakan dan tiada yang dilakukan, cuma diam di rumah, semua lockdown. Sorry tuan, semua tidak dapat dilakukan karena lockdown kata kerajaan Malaysia. Jadi saya terpaksa pergi kedai pun susah. Bagus juga lah ada ubi dimakan. Jadi tambahan lagi pula pada masa itu saya menanam nanas, saya penanam kelapa. Jadi untuk itu Jabatan Pertanian sentiasa menyokong, dan mungkin kita akan bukan mungkin, kita sentiasa bersedia memberikan nasihat lah di mana yang perlu lah kalau diperlukan. Tapi saya rasa untuk pembacaan mungkin kamu tidak begitu risau sebab syarikat daripada Mr. John
fertilizer ini akan membekalkan bata ataupun sebagai penasihat kamu dari segi pembacaan lah. So untuk yang yang pengusaha-pengusaha lain itu kami boleh sentiasa bekerjasama dengan kawan-kawan lah. So itu saja yang saya dapat kongsikan pada hari aktiviti ataupun proyek penanaman kopi ini. Jabatan Pertanian tidak terlibat dari segi memberikan peruntukan dan sebagainya sebab diusahakan oleh pihak Purabu dengan kerjasama daripada Parlimen MP kita. Dan cuma dari perancangan awal kami ada terlibat juga lah. Sebab sebelum ini perjumpaan sebelum ini yang juga dihadiri oleh DSB kami pun ada bersama. So dari kurang daripada itu Pengurus Purabu Saudara Demon telah berhubung dengan kami dengan Jabatan Pertanian. Jadi kami telah membantu dari segi perancangan dia lah tentang keperluan bahan tanaman, tentang apa-apa perlu yang diperlukan untuk beliau membuat kertas kerja. So peranan kami di sana itulah. Dan dari segi hari ini saya kira mau berfungsi tentang bagaimana pengurusan tanaman kopi, bagaimana penyakit-penyakit, kawalan penyakit, pembanyaan dan sebagainya. Tapi tidak ada masa yang limited. So mungkin mulai masa kita boleh ambil masa. Cuma saya ingin nyatakan di sini bahwa Jabatan Pertanian menyokong aktiviti ini. Dan kami berterima kasih kepada Desti karena membantu kami melaksanakan pembangunan tanaman di pertanian di daerah Tuaran, khususnya tanaman kopi ini lah. So saya mau tanya, itu bahan tanaman sekarang yang sudah tersedia berapa bulan sudah? Teman-teman, itu berapa umur untuk kopi sekarang yang bahan tanaman? Oh belum semai. Baru semai. So itulah. Saya mau cerita. Saya pikir sudah semai. Oke. Saya mau cerita lanjut tentang pengurusan penanaman pun belum berapa sesuai. Nanti face to face lah. Halangan sedikit dari bukan halangan lah, tapi mungkin peruntukan yang perlu spesifik lah untuk membantu rakyat. So usaha pihak Purabu ini koperasi ini dengan kerjasama dengan DSB ini satu langkah yang sangat orang bilang berfaedah ataupun sangat baik untuk membantu lagi mengembangkan pertanaman kopi di kawasan Tuaran yang khususnya di daerah Kiulan buat sedikit pembuktian. So saya mau cerita sedikit tentang penanaman kopi secara general di Tuaran lah. Sebenarnya penanaman kopi ini kalau kita sadar telah pun diusahakan oleh kita punya masyarakat di Tuaran ini sejak sekian lama dulu. Mungkin di Wasan, di Tudang, mungkin di kampung desa sendiri pun ada juga yang menanam kopi. Cuma kita tidak begitu highlightkan. Jadi untuk Jabatan Pertanian kita telah melaksanakan kopi yang kita anggap sebagai perintis kopi Katimur ini di Batu 24 di Kampung Simpangan Batu 19 ya. Jadi pada tahun 2021 lah kita start. So untuk jadi kami di Jabatan Pertanian itu kita kena menggunakan daripada awal langkah pertama. Dan saya mengatakan itu bukan mustahil bila kita memulai proses ini. Jadi dengan kata-kata itu saya akan ke sini pada tuan-tuan mau bertanya dan sebagainya, kita akan produksi. Jadi mungkin itu jelas. Oke, sekian. Terima kasih Tuan Haji Effendi untuk suntikan semangat sebentar tadi. Dan tanpa membuang masa kita lanjutkan dengan perkongsian daripada Jabatan Pertanian Daerah Tuaran, Tuan Lakui Iman. Dipersilakan. Ini beras itu Tuan itu beras dusun, jadi memberas seperti orang penting banyak ya. Saya tanya, Mr. John is given his speech in Dusun language, and I will try
to speak in English. No, best to stick to it. Okay. Thank you. Yang saya hormati YB Dato Sri Panglima Menteri Pertahanan Nasional, MP Tuaran yang hadir bersama pada pagi ini, saudara pengurus Prabowo, saudara Jaimon, puan-puan yang hadir bersama, juga mungkin ada pemimpin-pemimpin kampung di sini. Kebiasaan kumamawit desa terpinai terlibat dan projek dan penanaman kopi di kampung Mongolitik. So hari ini sebenarnya saya ada buat sedikit slide sebab saya pikir kami perlu bagi kalimat latihan mengenai penanaman kopi. Tapi memandangkan acara kita ini masa dia sangat tertahan. Jadi saya terpaksa tune balik apa yang saya mau kongsikan dengan tuan-tuan, saudara-saudara semua. Jadi sekali lagi terima kasih karena pasti ini asas dia kita kena baik paham untuk modal permulaan awal. Ini penting. Jadi saya percaya rakan-rakan kampung ini kita mau percaya kita kena berkawan. Kita percaya kita kena keluarkan sedikit untuk kita sama-sama melakukan menikmati. Jadi tuan-tuan dan puan, saya yang pernah mesti boleh membawa tuan-tuan dan puan terlihat ke arah mana dan mobil-mobil seperti ini, di mana pertanyaan kopi dan sebagainya. Kalau kita tumpukan kita punya tumpuan, kita tumpukan tenaga kita tumpukan modal kita. Saya percaya perkara ini sebagai langkah perubahan yang terbaik. Jadi saya terima kasihlah kepada pengurusi dan juga beberapa anggota lembaga kerana telah dibawa motivasi sendiri atau semangat sendiri untuk kita memajukan. Jadi saya terima kasihlah kepada pengurusi orang muda kerana kita lihat ternyata kalau di Lanau ini kebanyakan koperasi-koperasi berjaya ini terdiri pada koperasi-koperasi pelancongan. Terdapat koperasi pelancongan oleh tokoh dan juga tiga koperasi yang mendapat bantuan daripada program kerajaan meneliti 1 juta dari bulan. Contohnya mungkin lihat dipanggil program Desa Lestari di bawah Kementerian Keuangan. Jadi tuan-tuan dan puan, perkara-perkara ini kita boleh duduk, kita boleh identify, tetapi yang penting adalah bagaimana kita bersama dengan pemimpin politik, bersama juga dengan anggota lembaga dan orang-orang kampung, bagaimana kita rancang. Tetapi rancangan ini tidak akan berjaya kalau kita sendiri tidak membawa pegawai yang mana kita boleh bawa tuan-tuan untuk melihat koperasi-koperasi yang berjaya dekat dengan kita. Dan koperasi-koperasi dikumpulkan, didudukkan, kerana paling penting adalah semangat kita sama ada mau kerjasama atau tidak. Kalau kita rasa diri kita baik kesendirian, maka gerakan koperasi itu tidak ada habis itu. Jadi percayalah, tuan-tuan dan puan, data itu ada pada kami dalam tempoh 4 tahun. Begitu kenyataan. Tetapi yang kita nampak bukan kejadian aktiviti tersebut, tetapi dia punya isu adalah daripada operasi dan anggota lembaga tersebut. Kekuatan itu adalah sokongan daripada anggota lembaga, sokongan daripada ahli. Kalau anggota lembaga saja kuat, dia cukup tanpa sokongan ahli. Tetapi kalau anggota lembaga kuat, fungsinya baik dan ada wawasan dan anggota juga menyokong, tidak mustahil menjadi titik mulai. Jadi tuan-tuan dan puan, kita datang sini untuk memberi suntikan semangat kepada tuan-tuan dan puan. Kenapa komuniti tersebut boleh berjaya dan orang kita juga kenapa juga tidak berbuat. Jadi saya panggil tuan-tuan dan puan pada hari ini tuan-tuan untuk kita Kementerian Komoditi. KPSM ini dikumpulkan khususnya kepada koperasi-koperasi kebun-kebun kecil. Yang mana kalau dikirakan sebagai kebun-kebun kecil, yang mana mempunyai kebun-kebun di bawah 100 hektar.
Jadi kebun-kebun sirkulator sekali kebanyakan yang memiliki kelapa sawit diberikan bantuan khusus yaitu menimbang kelapa sawit. Jadi bila kita bagi menimbang kelapa sawit di lingkungan komuniti, maka penjanaan grant itu di pinjaman ada pinjaman dan menghasilkan aktiviti sehingga 5 juta ke atas. Jadi kita ada 2 operasi di PDSN yang sudah mencapai lebih 10 juta. Yang mana mereka sekarang mereka telah komuniti ini daripada diikuti telah membuat pinjaman dengan grant ataupun dengan pinjaman tabung modal buktinya di Suruhanjaya Koperasi Malaysia untuk membeli tanah ini. Baiklah seorang komuniti lebih kurang dalam 200 lebih komuniti mengumpulkan modal buat pusat timbang menjadikan pendanaan ekonomi, kemudian menjandakan ekonomi sehingga 5-10 juta. Dengan itu mereka membeli tanah sampai buat pinjaman lebih kurang kalau di Kirinau itu 15 juta untuk membeli tanah kelapa sawit. Begitu juga ada beberapa operasi yang telah berjaya. Dalam tempo yang memang saya pun sendiri, kata-kata daripada pelajaran ini, daripada data kita ada 16 operasi besar. 16 operasi besar ini bermaksud bahawa penjanaan ekonominya melebihi 5 juta ke atas. Kita ada 16 operasi di Sabah ini yang sudah melebihi mencapai 5 juta ke atas. Artinya satu komuniti penduduk kita jaga ekonomi lebih kurang 5 juta dan setahun. Jadi kebelakangan itu ke-depan kita lihat ada satu program dipanggil program koperasi penanaman sawit mampan, yang mana program-program ini adalah hasil kerjasama antara Suruhanjaya Koperasi Malaysia di bawah Puskop yang ditangkap alih oleh Lutfi. Jadi di kacamata Suruhanjaya Koperasi Malaysia ini kita bahagikan aktiviti tersebut kepada enam. Pertama, dari segi pemorolan guru kita, borong buncit. Kemudian kita bagi pula aktiviti kepada pelayanan, pertanian, pelancongan, harta tanah, dan juga keuangan. Di Sabah ini kebanyakan datangnya dana pembangunan yang hasil itu kebanyakan yang berasal dua, pertanian, borong buncit, dan juga pelayanan. Jadi kebanyakan komuniti-komuniti kita di Sabah ini bila kita mengumpulkan khususnya kepada yang berbandar. Maksudnya berbandar ini kebanyakan koperasi kita bila kita lihat dan kita kaji dan kita baca, dia memberi pulangan apabila kita butuhkan komuniti itu khususnya daripada petani. Diberikan daripada bank. Kita ada 2 bank di seluruh Malaysia. 2 bank. Itu bank rakyat dengan bank co-op, bank kesatuan. Jadi ini yang banyak memberi pendanaan ekonomi kepada kerajaan koperasi. Di Sabah pula, kita 1,125 koperasi ini, mereka berniaga dan memberi pulangan kepada kerajaan koperasi lebih kurang 690 juta di Sabah ya. Bagikan keseluruhan 16,062 bilion, kita di Sabah ini 690 juta yang kita pulangkan dan kita berniaga di kawasan kita sendiri. Jadi tuan-tuan dan dalam koperasi depan, ia ada satu kelompok yang mana kita duduk secara bersama membayar paham. Kita saya baru ada lebih kurang dalam 1.900 daripada 1.925 koperasi di Sabah ini adalah satu komuniti yang kita duduk secara bersama, kita bekerja secara bersama, kita luangkan rasa bersama tersebut untuk kita jadikan satu program secara bersama. Sehingga kita membuat satu aktiviti secara bersama untuk bersama berbalik semula kepada kita sendiri. Daripada 1.125 koperasi di Sabah, kalau kita lihat statistik di seluruh Malaysia, dia lebih kurang 800 ribu. Itu Malaysia nama tidur.
Oke, terima kasih. Daripada keseluruhan koperasi yang dikeluarkan dalam pasti. Daripada 16.000 ini, mengumpulkan modal share dan kita berniaga dalam setahun. Pada tahun lalu saja dalam berniaga keseluruhan teman-teman lebih kurang 62 miliar keseluruhan. Jadi 62. Terima kasih kepada pengacara pada hari ini, yang saya hormati, Adik Kumau, Adik Fadila, dan juga Merasa Komisi SISD, terima kepada Komisi Koperasi, bersama dengan Lembaga Koperasi, begitu juga barisan anggota-anggota, bakal-bakal anggota, teman-teman yang hadir dalam program pada hari ini. Pertama sekali saya bagi pribadi saya sendiri berterima kasih kerana jemputan dari koperasi dalam menghadiri program koperasi yang telah dilakukan. Sebenarnya saya tidak pilih untuk saya hadir kerana saya tahu itu teman-teman. Kerana program ini mata-mata untuk kita menjelaskan apakah sebenarnya gerakan koperasi itu sendiri. Yang gerakan koperasi ini untuk makluman konsumen. Discussion dari koperasi lah. Okey, dan pemirsa kita lanjutkan dengan sedikit perkongsian daripada Suruhanjaya Koperasi Malaysia. Sebelum itu saya perkenalkan rombongan Suruhanjaya Koperasi Malaysia Sabah yang datang di tempat ini pada hari ini. Yang pertama, Tuan Haji Effendi O.P. Andu, iaitu pengarah Suruhanjaya Koperasi Malaysia dan Malaysia. Yang kedua, Tuan NST Majus, penolong pengarah kanan SKM Wilayah Pantai Barat Utara. Dan yang ketiga, berasing lagi Tuan Shirley B.T. Nasun, iaitu penolong pegawai M1 Ekonomi Kanan SKM Wilayah Pantai Barat Utara. Kita boleh persilakan kepada Tuan. Dan kita juga mempersilakan sedikit perkongsian daripada SKM ketika ini yang diwakili oleh pengarah SKM. Jadi Syekh itu masih sedikit sebab dia punya Syekh 1 unit per 100 saja. Iuran masuk RM50, jadi taruh 191 minimum lah. Jadi saya mengalukan kepada kalangan sahabat daripada Kampung Pohon dan sekitar sebab setahu saya kalau yang koperasi ini dia boleh ada peserta, dia punya kelayakan untuk menjadi anggota koperasi ini yang berada di Kampung Pohon dan penduduk dan berada kepentingan di Kampung Pohon. Siapa yang ada tanah di sini dia akan layak menjadi anggota koperasi. Dan juga sekitarnya di Paradah seberat 11. Jadi saya rasa tidak perlulah untuk diubah, kami punya undang-undang kecil lah. Jadi ambil peluang sebab ini cuma penduduk Kampung Bongol, Kampung Barat dan kepada penduduk yang ada di sini saja yang boleh menjadi anggota koperasi. Jadi salah satu proyek kita yang sedang kita usahakan hari ini adalah proyek penanaman kopi. Jadi kita alu-alukan dulu kehadiran Datuk Sri, beri tepukan. Sejak kita pakai sebab kita mau lewat kawasan lagi lepas ini dan Datuk DSP pun dalam perjalanan sudah tadi mungkin sampai sudah Datuk maju inilah di jalan dengan bagus tadi lalu terima kasih sekali sudah sampai jadi Datuk akan sampai saudara STN sudah sampai sebenarnya kan ya. Jadi nanti kita ada beberapa sesi, jadi ambil peluang untuk bertanya lah. Kita sebenarnya ada sesi soal jawab di ujung
sebagai pengurus SIK. Dan saya juga ingin mengalukan terima kasih kepada pengurus JKK, Puan Ahmad, dan Ketua Kampung Bomol, serta JKK daripada kampung sebelah, Pinai Kirong, Bitronik. Oke, koperasi ini sebenarnya kami sudah daftar pada tahun lepas. Pada bulan 5 ini dia akan genap 1 tahun. Jadi 1 tahun kita akan buat 1 musyawarah lagi untuk DCM pemilihan. Jadi sepanjang bertapaknya operasi di Kampung Bomol, ada beberapa sudah program yang telah kami laksanakan. Mungkin yang tidak tahu lagi, banyak lagi yang belum jadi daftar. Kalau itu kami punya pendaftaran yang sudah berdaftar sekarang cuma baru dalam kurang lebih 50 orang kita punya. Jadi apa kabar? Jadi untuk makluman yang datang hari ini, program hari ini memang kami sudah rancang beberapa bulan yang lepas, selepas lawatan yang berhormat DSP Madius ke tempat ini masa ceramah tentang COVID. Dan saya juga mengucapkan selamat datang kepada Jabatan Pertanian. Lembur seperti itu. Jadi kita bagi tepukan dulu sama orang. Pertanian suara. Dan saya juga ingin mengalukan kehadiran sahabat saya, pengusaha kopi yang saya dengar sudah 5 tahun sudah beroperasi di kampung sebelah kita saja, Kampung Simpangan Lama. Sudah macam berapa hektar sudah punya kopi ini. Tidak sudah dapat menampung permintaan, dia bilang nanti kita adalah pengungsian daripada Pinai TP. Dan juga kita ada Mr. John, itu kita sudah tidak asing lagi. Mr. John, thank you for coming. Pleasure. Long jauh dari Australia, stay di Sabah ini. Thank you Mr. John. Kemudian ada Puan dari Tekun, Puan Hussaini, wakil daripada Tekun Nasional, wakil daripada Tekun Nasional, bertepukan. And then Pinai Tuan Lihuan Anggaran. Jadi ya sudah datang hari itu bagi perkongsian tentang pertanian dan juga bertepukan kepada pertanian. Dan ini Puan Nesti daripada penolong pengarah kanan skill Suamjaya Koperasi Malaysia. Bertepukan. Jadi saya tidak ingin mengambil masa yang banyak sebab kita punya Chairman Jamin, this is the sponsor 30 10-litre 1:20 ratio SLS containers. It's heavily subsidised for this project, so they were able to go organic and experiment and create a more healthier, more tastier, lower cost, faster growing, natural coffee bean, and without the chemicals, without the chemical pesticides or chemical fertilizers. So the farmers who choose to go organic will be under a very special initiative, which from the manufacturers will be supporting in every way to teach them the techniques and the options in organic. So different than chemical. Hello.
G'day, mate. This is the chairman, Jamin Hanson, chairman. I'm the one. You're the one. Okay, now I'm walking to the coffee plantation after the seminar. Okay, today is the 14th, and it was a very successful NGO, Caraba coffee plantation. Now and one of the guest speakers there was this gentleman that already got the same cooperative of good government cooperative coffee program. I think it was 5 years ago, so correct me if I'm wrong, but now everyone's seeing the coffee. See, have a look. We thank you for watching to the end. We are going to do a 3 series on this. We're going to add an extra one as we get the videos through, because we missed out on the my camera was playing up with battery on site. The on-site visit with the gentleman in blue, which is the government cooperative project they did about 4 to 5 years ago, was brilliant. He was very experienced, and we went to visit his farm. The whole conference with the government, and Jamin there, the one in the green, he's the cooperative chairman, and myself from Vertiva Technology Solutions. I'm the senior principal consultant of this company, and we are sponsoring and subsidising the organic fertiliser and the Vertiva grass. Many of these farmers will utilise our Vertiva grass because there's so many advantages of growing the Verum X SOS, which is the Vertiva Bamboo Chrysopogon Z90, around the cage or box, stopping pest, eliminating, reducing pest, and so wind block and shade. And the mulch is so valuable as the plant's growing. It's the ultimate highest protein mulch. See this project here, we've sponsored many farmers with our 3 months, 6 months free use of pure organic SOS fertiliser, because we are wanting to turn them into organic. They've got farms all through the jungle, and before we supported them, they're using chemical pesticides. So we've got a long program of educating and training farmers to go organic, and this particular cooperative is extremely recommended and extremely worth you joining. And we have got these community development workshops, and all inquiries are welcome. You become a member of that cooperative and you will be receiving many opportunities. There's me educating about the Vertiva grass. That's Jamin, the chairman. And this is before the coffee program. The coffee program was an additional subsidy or from the government. Again, I'm so impressed with this government helping and supporting and taking a very big interest in the farmers. My observation that I really want to support and make this an exhibition model showcase for excellent extreme, because we are extreme SOS, Verum X SOS. See here, we donate it to their church. They got a lot of his members go to church, which is separate than the cooperative, but the members are from the church, which is a Catholic church. It's on the top of my TikTok. There's I left one video that's my favourite. I enjoyed myself so much there as a guest that I've left it on the top pin, and there's nearly 1,000 views. Now here's a powerful marketing from us. It's an all-purpose miracle solution. This Vertiva grass, you can see it's an ultimate for animal stock feed. It's all powerful for handicraft and for soil restoration, for mulching. So there's so many benefits of having Vertiva grass. And we are subsidising an initiative under a custodianship program. Okay, so we've also, this is about our TikTok and YouTube. In TikTok, it's Vertiva Grass King, and in YouTube, it's Vertiva Grass King Saba. Okay,
That's who we are, the sponsors. I'm Mr. John. I'm the Senior Global Principal Consultant. Here I am now. So you can see tattooed on my arm, which is not real, but it's tattooed, Vertebragrass King Sub. You can see that there. Please subscribe to our YouTube and follow us on TikTok. It's so important. We are expanding in coffee projects in Africa. Africa is one of the most fastest growing agriculture industries in the world, saturated with chemicals, little to no large-scale commercial viable organic fertilizers or chemicals, the majority. They are very clever farmers. They embrace sustainability organic farming because the traditional chemicals and pesticides and all the DSS, the dead soil syndrome, and all the problems that their neighbours and friends and they've experienced over the years with chemicals is wearing off, and they understand people are getting sick. Not just Africa, everywhere in the world is the same. So we've got to go to organic. So we're sponsoring not just coffee, all agriculture. Musang King durian trees, palm trees, our number one focus because one of the biggest global problems in the world for environmental impact because of the chemical fertilizer. It's a huge global industry. So, with 100% coffee in Borneo, watch this revolution begin, starting from now. Okay, there is other organic coffee plantations, but we have really got a pure 100% pure SOS organic. We are focusing on our brand, and our brand is not just focusing on SOSorganicfertilizer.com, it's Verum X SOS. It's an extreme organic coffee solution. So with the combination of symbiotic planting and symbiotic relationship with the Vertiva manufactured SOS fertilizer and the benefits of our consultancy under a system, we will prove the highest quality, the lowest cost production. This is an exhibition model showcase. Everyone in the world will discover the coffee farming in Sabah. Okay, and this is a whole series, and we know sustainable coffee cultivation is here now, and over the coming years we're going to expand and develop, and they will be selling their premium A-grade quality Carabar organic coffee. Now we're at the end. I want to let you know that Verum X SOS under our Vertiva Technology Solutions, we will be purchasing these high-grade red, very premium grade coffee beans from the cooperative members, okay, who will sell us, and we're happy to pay above the standard going rate per kilo. Whatever that's going to be, we'll be giving them greater than 10% minimal. And then there's going to be different grade A, B, and C. All of these are going to be hand-picked, the red, and we are then roasting them under our own system. We've learnt from the internet. We're going to create the world's greatest, the highest quality premium. And we believe, as the manufacturer of SOS, our goal is to make a forward statement in hope that we can create the highest quality, the most expensive quality in the world, based on the facts, based on the taste, based on the reality of the full, no pesticides, no chemicals, but highly formulated, powerful liquid organic fertilizer. It's had 40 years of development. So we're happy to answer any questions. There's our YouTube and TikTok channel. We are willing to support any NGO, any cooperative, any charities, community charities. We can donate. We can offer our custodianship programs, our subsidies and initiatives. The evidence of that, we've got a very global big vision about our Verum X SOS. God bless.